Kui sa tahad, ma olen sulle enda vaadi ja mul on see sama. Ühesõnaga, autod käima ei saa, aku tühi, metanol ei sütti ja nüüd siis Audi pealt laeme ja starter on ka pekis, nii et see võtab nii aegselt ringi ja see ei jõua seda autot käima ajada, nii et uus starter juba tuleb, üks ring jääb ilmselt vahele, aga proovime käima saada ja siis vaatame, kas saab sõita ka. Praegu hetkel ootame, kuni Veljo läheb vähemalt, teeb tiiru ära. No üritame käima panna. Ei, ma praegu räägin siin vaatajatele. Oot. Nüüd paneme 16 voldi aku peale, et pinge oleks suurem, uus starter ja siis me saame selle käima isegi veega, ma loodan. Ja kui ei saa, siis sõidab starteriga. Jah, ikka uputab. Oota, ära. Me võime ära. No paneme! No pane! Mis asi see oli? Miks ta ära sureb? Korra käis ja kuhu lubub. Oota, aga ringi ei aja või? Ma pean ringi ajama. Muidu see... Valasime õli silindrisse, et see silindri seinad on õlis puhtaks pestud ja kompressioon on põhimõtteliselt kõikides silindrites olematu. Ja üks silinder, see mis popsus, seal on kõige parem kompressioon. Ja nüüd kui me õli silindrisse paneme, siis ta läheb korraks pop käima, niikaua kui silindri puhtaks peseb ja jälle ta sureb ära, nii et teeme uue katse kohe. Ja metanoli pilli rõõmud, midagi see. Viis 295 kilomeetrit tunnis ja Harri Lillevar sõidab 880, 246 kilomeetrit tunnis. Kõik õnnestus tegelikult, no ütleme, et mõlemalt poolt, et ega siin midagi ju millegile väga muuta ei ole. Esiratas oli jõuda. Start oli hea, aga lõpus oli jõudu vähe. Aga kas sa nägid, kuidas õige... Äkki on, aga ei ole ka. Nüüd... Oh, issad, 9-1. Ben tuleb omal jalal. Türa, Veljo, see oli startreis, see oli äge.
jaa, aga lõpus oli hobujõudu, lõpus polnud üldse jõudu. Kiirus oli 20 kilti vähem. See start oli nii raju, ma mõtlesin, et sealt tuleb 6 ära, aga lõpp oli 20 kilti vähem. Aga pole hullu. See oli kõva. Hästi seivitud oli. Väga hästi päästetud oli auto igal juhul, väga hästi päästetud. Aga sa tegid oma isikliku 60 jalga isikliku 200 meetrit koos koonustega ka veel. No äge. Start oli, tundsid esiratas käis õhus või? Ei tundnud, aga ma sain ühe koonuse kaasa vaata. Üks anti kaasa küsida. Selle saad endale. Põhjaplaat kõik kõver ja midagi tilgub ka siin. Ma vaatan üles. No eks seal sai nüüd vähe pihta selle koonusega. Saad mälestuseks. Aga no kuule, start oli 1-2, põhimõtteliselt 0. See oli kõva. Aga noh, võtsin sul jõudu maha, ikka ei piisa reis. No võt. Teeme siis veel. Pauku tuleb veel rohkem on natukene. Tagant ikkagi... No jäi väheks või? Jäi väheks, jah. Ja kus ta siis väheks jäi? Sul see aerodünaamika ei tööta ju. Siin on interkuuleril või? See on esimene vaata plekiga rõlistab. Assa raisk. Natuke sõjaarme ka ikka. Tilgub võtab midagi natukene. Või on midagi tükid kukuvad või? Siit ei tilgu midagi, vedelikku küll ei tule ju. Lähteist tuleb tilku. Aga see põhjaplekk on jah natukene puruks. Siin on tilk on all. Vaata, selle pleki kinnitus on kõver. Nüüd tuleb ruttu tõsta, et järgmiseks ringiks korda saaks. Ma lähen võtan nüüd logi välja, sest meil ei saa nüüd alla anda enam. Ma vaatame logi siin. Kurat, ma vaatan siin, kuidas silindrid on kõik 10 kraadi täpsusega. Tähendab seda, et meil on mootor korras. Aga mees on siin auto all. Lapib. Ennem oli tal poleeritud, läikis, kuradi, kõik oli väga oluline, kuidas mingi detail välja näeb. Nüüd vist ei ole enam. On või? Tähendab seda, et täna läheb veel värvitöökotta või? Ei, värvitöökotta täna ei lähe. Aga interkuuler sai ka pihta. Aga tundub, et jäi vist... Interkuuler ei saanud pihta. Sai küll, vaata, need tükke on kuradi keskelt on ikka... Lihtsalt auku pole sees vist. Õnneks on ta nii kõva. Nii, see on korras. Kus sa need asjad panid, mis nad näitasid sulle ainult neile? Ma ei tea, kus sa viisid. Ma osad korrasin ju sealt ise üles, kui ma omalsi autosse juba. Ühesõnaga, see on okei, et tervis on autol korras ja sa said põhimõtteliselt 3. käigu üle väga pika aja sisse. Kõik oli nagu hea. Peaaegu oli lõpus. No räägi, mis siis on? Katki. Mehaanik ütles, et katki. Start oli ilus, et ma vaatasin lõpus, et nagu kuidagi liiga ilus sirgelt läheb. Start oli väga hea ja tegelikult terve sõit oli okei, aga tegelikult ma olin kindel, et tuli 6. Ja ma ise ka. Peale starti ma olin 100% kindel, et on 6. Ja lõpus tegelikult 2.95 lõppkiirust 1,3 barri boostiga muutus. Ühesõnaga turborõhk kadus ära. Et kui varjud tõmbasin, siis oli ka ikkagi suht kiire või? Tundsid, et tekki 7-3. Täielik siit. Aga ma mõtlen seda, et... Kus ta katki on? Siin on... okei. Seal on üks auk ja siin on ka veel. Muidugi mõjutab. Siin on üks. Ei, ühel meeskond siis on lihtsalt meil vanad, aga praegu on needus läbinud erinevad. Nüüd on küsimus, et kas ainult seal või täiega? Siin on ka katki, see oli ka katki.
aga ma usun, veel on mõni Audi mees, kellel on neid. Ei, see mina olen terve. Anna. Sul oli veel? Ja mul on veel. Ja no ma räägin, igal Audi mehel on. Sul võib olla äkki teise läbi mõõdud või ka või? Ma eeldan, et nad on sarnased. Veljo sõidab ju nüüd Audi rõhuga juba. See on. Audi rõhu. Ma saan aru, aga mõtlegi siis avad. Okei, kardaan siin. No ta põrkab, eks. Siin väriseb, siin põrkab. Aga vaata, kuradi EGT-d on paigas, kõik asjad on korras, käiguvahetus on ilus, kõik on hästi ja lihtsalt see kuradi puus kukub siit 1,3 barri peale. Jaa, 3 sotti lõpukiirust peaaegu sõita 1,3 barriga. Aga see on sulle see üks indikaator, et puust ei ole ainuke asi, mis teeb jõudu, vaata. No lihtsalt on see, et siin pidi olema 3,2 barri. Ei no tegelikult oleks hea olnud 2. Aga ma teadsin, et selle settinguga tuleb üle 3. Ja ma saan aru, aga see ei tähenda, et jõudu tuleb. Ei no, jah, aga kindlasti oleks parem. Kindlasti oleks olnud lõpukiirus 320-330, vaata, mitte ei oleks, see oleks teinud sulle selle kuu ära. Ma saan, vaatame seda konverteri seda libisemist. Konverter, siin oli 4% ainult libises läbi. Ja siin libises ka 4. Väga hea ju. Nagu väga korralikult. Käiguvahetusel libiseb korra rohkem. Siis on, paneb mingi 20 ära. Aga 30 isegi, jah? Aga tuleb kohe ilusti. No see ongi okei. Ühesõnaga vaatame äkki see boostiga korda. Kuskil peab mingi vigastus olema siis. Mis see on? See auk on sees. Arvad, et see sama või? Ma ei tea, vaata, pane punkt. Ära märkima näes. See koht on. Näe, tuleb jah. Okei, selle parandab nööriga ära. Selle parandab ära, vaata kui väike leke see on. Sinna läheb 2 nööri sisse. Seen on olemas sul või? Aga seent ei ole siia võimalik panna. Aga siukest, mis vaata pealt sisse lükata. Seda, mis on see nöör, seda on vaja. Ja kõige ägedam lugu on nööri võib olla mul endal ka bussis, ma pean vaatama. Siia 2 nööri sisse lükata. Rajakaart. Ja kuidas sina tegid? Mina tegin väikse jõnksuga niimoodi. Sina tegid need, läksid, siis tegid. Siin on öeldud, otse sõida. Jaa, aga finaalsõidus teeme niimoodi. Ja vaatame, siklimehed tegid ajalugu või? Ma just helistad mulle. No nii. Ma mõtlen, et mootomehi tavaliselt ei filmi, aga... No, sain ka kuidagi tüünele, tuleb midagi erilist. Ega siin ei ole niimoodi, sa pead eristuma ikka. Ja, sa pead ikka midagi erilist tegema, siis saad. Tuleb veel. Kuule, aga ütle, mis su aeg oli siis? 8-2. 8-2, ma kuulsin. 8-2, aga peaaegu 1 isegi. Assarraks. Ja nüüd on kiiruserekord ka. Tubli poiss. 7 ei ole reaalne või? On küll. No 1-5-3. Siit peaks 1-4 madal, aga nagu saaks välja, siis oleks juba nagu olema. Siis oleks juba 7.
teostatav. Ma mingi paar aastat tagasi arvasin, et Eestis ei saa Dicti 7 sõita, aga nüüd ma arvan, et saab. 6 sekundi peale. Fastest and the quickest! katki. 21 kilomeetrit tunnis sõidab Ahto Asar sellise vilega. Puu ei tööta ju. Stop, võtsin. Soolane kuidas peale võetakse ja seda siit vasakult raad. Oleme võivalt, et kõik padurõppudur õnnestub ja näeme vinget sõitu. Vaatame. Näite suurem probleem. Vaatame, kas ta nüüd saab tehtud. Saab. See on sõidu, mida tema tahaks, me kõik tahaks. Ei no see lihtsalt selline Oota. Väga hea. Saad ise hakkama. Aga sõita lähevad kõik. No nii, Andres Miller Soola sõit paremalt rajalt. No vaatame. Hästi päästetud, ei hakanud tantsima ega midagi. Oi. Rajuvärk. Kus see tuli? Tema autos. See oli katusel tal. Ennem. Ei saagi olla. Burnout'i aeg ei kukkunud ju. See ennem kukkunud, ma arvan. Siin on vaja minna sõitma. See kukkus ära, kui ta startis. Siis või? Jah. Stardist kukkus ära, mitte purni ajal, vaid stardist. Okay. See oli tal kuskil mootoriruumis. Ja. Oi. Natukene märgam vist juba, vaata, sajab. Tal hakkas täpselt sadama sellel hetkel, kui ta startis. See praegu tundus jah, et see oli vihmavärk. Rajaviga juba, jah. Aga sitaks vedas. Nüüd No ikka väga vedas, ma mõtlesin, läheb üle katuse. Keeratud ilusti otseks tagasi ja kõik väga hästi. Ma ei taha üldse mõelda, mis see tal naine seal praegu teeb seal stardis. Sõela meestega. Nii et paar hetke, mitukümmend hetke. Pausi, toimus juba vaatame edasi. Kaasmärka. No see kuulub Emaril. See tuli vähe vetta, see oli vähe liugas see rada. Täällä pääsee enemmän kuin tuolla. Anna mä otan. Se on tärkeä osa. Nyt ei saa enää uusia. Ei. Ui perkele.
selline osa ka veel. Oi perse raisk, vesi tuli maha, vihm on see. See ei olnud midagi muud, aga see start oli äge. Ja vedas poiss, et selles mõttes, et auto jäi suures plaanis terveks veel. Rehv on välja peal, jah? Okei. See on välja pealt tühi. Risti, jah? No nii, natuke rahunen, nüüd ma saan rääkida, mis siis toimus. Põhimõtteliselt üritasime siis Veljoga minna baaris, eks ju, ja Andres ja Veljo koos. Aga Andres on meil see meeskonnamees, kellel eriti meeskonda pole, siis ta unustas varjus blindi külge. Ja ma ei pannud seda tähele, sest ma tegelesin rohkem filmimisega. Ja siis lükati meid tagasi, okei, anti uus võimalus. Siis juhtus Veljo autoga midagi, nitrosüsteem lülitas välja, ühesõnaga tekkis seal mingi backfire. Ta ei suutnud stage'ida, aga Andres oli juba üles puulinud ja stage'inud ja põhimõtteliselt kuna puud käima ei pannud starter ja see viivis on siis see 10 sekundit, millal see auto start toimub, selle ajaga muidugi loomulikult see käiguast juba kees. Ja okei, teeme siis uuesti, anti uus võimalus, teeme siis hiljem, aga mis juhtus oli see, et vihm hakkas tibutama, jäi jälle järgi, hakkas tibutama, jäi järgi ja siis otsustasime, et teeme siis korda mööda. Veljo probleemi jäi alles, tal oli see nitropalloon tühi, mida ta ei teadnud, on ja sellega tegeleb nüüd siis homme, aga Andresel oli võimalus siis teha start, aga sellel hetkel, kui ta kohalt liikuma läks, karjus juba rahvas, et sajab. Ma ei pannud ise seda stardist tähele, aga põhimõtteliselt raja keskel oli vihm juba maha tulnud. Ja Andres ütles, et esiklaas läks märjaks ja kui ma pärast jalutasin auto juurde, siis oli ka tee oli märg, nii et tal läkski auto käest ära ja õnnelikult nii palju, et üle katuse ei käinud, aga omajagu kahju seal on nüüd tekkinud. Auto käib, mees on rõõmus korras, aga esirehv on purruks Velje pealt maas. Nägin, et tagaratta, ütleme siis ühe külje rattad on veel käinud küljega asfaltis või siis betoonis, on ju, kas need on terved. Ühesõnaga nii palju küsimärke, nii et ootame auto ära ja siis vaatame juba, mis saab. Kas sõidame veel homme finaalides või mitte. Kurat, see rehvi länki Velje pealt külje pealt maha, vaid lihtsalt pidurdas loha. Ja, ma vaatasin, et tal on 3 kitti on. 3 kitti, jah? 3 kitti. Saime teada? Saime teada, et 3 kitti on. Nii, aga kuidas muidu tundub, sõidab otse või? Sõidab otse või? Jaa. Täitsa. See takistab praegu. No vaatame kohe. Ja siis Veljo ütleb, ma võiks küll minna. Start oli hea ja põhimõtteliselt oli akna märjaks ja kohe pani ju. Paugus kohe. Jah. Nii järelikult kas sealt siis tuli vihka. Ei, no ma tulin siis ja see oli... ikka Roolima või? Veljo ütles, et ta tahaks ise peale. Ei, ma tõmbasin harima lahti. Tõmbas, jah? Tubli. Ja mina olin rohkem mures seal Vinissis, et huvitav küll, et kas Andrese naine läks juba ära või ta nägi raisk pealt. Ja ikka nägi, jah, pealt, jah. Mõtlesin, et mis nüüd saab, et? Algab sinu bowlingu karjäär. Näin hullu. Seal on ka punadega natuke. Kelle käest esiratast toodi, teab keegi või? Jaa, Sinu käest või? Kas oleks seda täna vaja? Tahtsin teist ka saada. Ei taha, nad on natuke liiga suured. Ma jätaks, kui sulle sobib, ma jätaks ta ööseks alla. Ma toon homme endale uued esirattad. Kuna mul üks rehv on täitsa katki. Ja ega sinna alla ei anta. Pigem sõidame homme edasi, me ei saa. Võib-olla tagarattad ka vaja, vaatame ennem üle. Jah. Tal on täiesti teine arvamus. Temal või? See homme Ei ole, ta on arvestanud. Homme edasi sõidab. Ta arvestab, kellega ta elab ju. Neid on arvestanud sellega, et neil on lapsehoidjad. Jah, ma pole kangekaelsemat tüüpi ennem näinud tegelikult. Et sul ei ole mõtet öelda, et ei tohi. Siis läheb just nimmeres. Sa mõtled Andrest, ongi kaedleme? Jah? On ju? Võidusõitja mingi ühine näitaja on see? See on kalade sündroom. On jah? Jaa, see on kalade sündroom. Never give up. Jaa. No hea küll. Proovime siis uuesti.
aga homme võib-olla saab ühe aja sõidu veel hommikul, nii et kui vihma see. No see on super ju. Saab veel pool. Rehvikontroll. Ma vaatan ühte praegu. Nii. Mitte, et ma tahaks nagu öelda, et ei leidnud üles, aga mingi siuke asi pidi olema, vaata, miks ta sisse laskesse lõi. Näita seda katkis ka. See on see. Nojah. Terve, kus käib pöördesse, ma imestan üldse, et need kõik püsivad koos. Aga klapp on okei, jah? Klapp tundub okei, muud tundub okei õnneks. Õnneks kõik jupid jäid ka siia samma üles. Ja, et ei lennanud kuskil laiali tees. Jah, selle koha pealt läks väga hästi. See ikka tuleb uus panna ja läheb pidu edasi. Et läheb pidu edasi. No on see pooleli jäänud kunagi või? Ei. Teed katki autosi? Mina ei tee. Sina ei tee või? See, kui pöörne auto tegid, siis ma kuulsin pahke sisse laskesse. Vaata, kui palju kaua need nookurid vastu pidanud. Ja ma ise imestasin, ma tegelikult tegin ettepaneku, et pane kõik tuttuued ja jäta need tagavaras. Ma tean seda. Need on need pro need. Ma tean, aga sa saad tööle kuskil vastu. $7000. Siit lõpetame. Sellega lõpetame. Iseenda rekordeerib päris palju ja täna tähendab 201 kilomeetrit tunnis ja 11.27 191 kilomeetrit tunnis. Painid. Pain Alderberg 8,56 272 kilomeetrit. Varsti võib öelda, kui tuule suund on õige ja maakera käib samamoodi. David Urmas sõidab 8,41 279 ja Silver Schäfer 8,87 2.
12,20 vasakrada, 13,04 parem rada. täna proovib indeksit sõita või? proovib. minema nad lähevad ja lähevad sirgelt ja lähevad kiirelt. Vasak 10,89, 189 kilomeetrit tunnis, parem rada 10,77, 208 kilomeetrit tunnis, mõlemad sõidavad ennast lõhki.